dinghku nang rai sai. Kam lang ai saw myit, du-up ai saw myit, kasi madun tsawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nang rai sai. Hkristu up ai dinghku nang rai sai. Dai majaw gaw, asak hkrung nga ai ahkying aten hta, tinang hkum hpe tinang mara shagun shara nga hkra, asak hkrung na grai ahkyak ai. Jahkring sha ahkrung ai ten hta, madu jan madu wa n nga, shada da, Karai Kasang hpe tsawra nna, ngai nye madu wa hpe tsawra hta, ngai Karai Kasang hpe grau tsawra ai. Nye madu jan ngai hpe tsawra hta, ngai Karai Kasang hpe grau tsawra ai, ngu nna, shada da hku re yang gaw, asak hkrun lam hta hpa mara shagun shara n nga yang gaw, anhte shinggyim masha ni Karai Kasang hpe grau tsawra na malai madu wa hpe grau tsawra kau ai. Karai Kasang hpe tsawra na malai madu jan hpe grau tsawra ai shaloi, shinggyim masha tsawra myit gaw ma mat chye ai. Dai shaloi gaw, hpang shum ai galaw hkat wa ahkying hta, kadai hpe n chye kam ai zawn nga wa ai. Anhte Karai Kasang hpe grau tsawra ai wa gaw, tinang madu jan hpe n tsawra n nga lu ai. Karai Kasang hpe grau tsawra ai wa gaw, tinang madu wa hpe n tsawra n nga lu ai. Dai hku sha re, dai majaw anhte asak hkrung ai ten hta, Karai Kasang hpe grai tsawra na grai ahkyak ai. Karai Kasang n ra ai ngu hpe dum jang hpa mung hkum galaw, hpa mung hkum galaw. Karai Kasang n ra ai galaw lam mahkra gaw yubak re. Karai Kasang n ra ai lam mahkra galaw yubak galaw ni gaw Karai Kasang kaw na laklai shaman chyeju n hkam la ai. Madu jan madu wa ngu ai gaw grai hkungga hkat ra ai. Shinggyim masha yawng hkra shut chye let i, kadai mung madu jan madu wa nga sai ni gaw, ning ning yang yang nga jau chyi mi nga ai, kadai ting nga ai. Ate hpoi raw shi ra ai masha ngu jang gaw i, rai timung, Karai Kasang n ra ai lam re chye jang grai sha, ina, tawngban na grai ahkyak ai. Ndai forgiveness, ခွင့်လွှတ်ခြင်း, mara raw hkat ra madu jan madu wa ngu gaw, n mai matsing da ai. Matsing da sai yang shaman chyeju hkun lu ai. Bai na she, matsing da, matsing da, matsing da, matsing da yang ana byin wa, cancer ni, hpa ni, သွေးတိုး ni shi rai shi byin wa, dai majaw anhte gaw mara n mai matsing, hkra raw kau ra. Yesu shi na akyu hpyi ga nga ai, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya zawn, anhte mara hpe raw kau ya myit. Anhte mara n raw ai jang, Karai Kasang mung mara n raw ya. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte shada da mara raw hkat na grai ra sharawng ai Karai Kasang re ai. Dai majaw madu jan madu wa grai myit hkrum ra ai. Tinang hkum hpe tinang mara shagun shara n nga hkra asak hkrung ra ai. Tinang hkum hpe tinang mara shagun shara naw nga yang gaw, grai hkrat sum ai shaman chyeju hkam la na grai naw hpang hkrat ai. Dai majaw madu wa i nying nying nyang nyang galaw hkat ai gaw shaman chyeju grai hkun lut ai. Dai majaw shada chye na hkat na, tsawra hkat na, hkrit hkungga hkat na grai ahkyak ai. Dai hta gaw Karai Kasang hpe grau hkrit hkungga ra ai. Shaloi jang, dinghku hta mung shada pyaw wa, ngwi wa ai. Shaman chyeju mung hkam la wa ai. Dai majaw asak hkrung ai jahkring sha re ai, tinang a hkum hpe tinang mara shagun shara n nga hkra asak hkrung ra ai. Dai na galaw hkat jang, ya jang tinang madu wa hpe tawngban u, ya jang galaw hkat jang tinang madu jan hpe ya jang tawngban u. Dai na na ahkying aten hta na madu wa she si mat wa yang, na hkum hpe nang mara shagun shara n nga hkra, nang a, aw, nye madu wa, naw nga nga ahkying aten hta, ngai shi hpe n tawngban kau ai mara, ngai shi hpe ga atsawm ngu n shaga kau wa, shi myit dik hkra ngai n galaw kau ai wa, n hkam sha ra na, tinang hkum hpe tinang mara shagun shara n nga hkra, tawngban u, atsawm ai na, Karai Kasang ra sharawng gaw asak hkrung u. Dai zawn sha madu wa madu jan hpe galoi mung, shut chye chye se nang tawngban u. Aw, ningnu ra ningnu, tsawra ra tsawra, tinang tsawra amying tsun ai, ngai nang hpe grai shut ai law, grai tawngban ai law, ya hpang de, n byin hkra ngai shakut na, akyu hpyi ya rit, Karai Kasang ra sharawng gaw asak hkrung chye na, na galoi mung tsun ra. Shing n rai jang, dai na na madu jan si mat wa yang, na hkum hpe nang mara shagun shara n nga hkra asak hkrung ra ai. Aw, ngai asak hkrung nga ahkying aten hta, nye madu jan hte rau nga ten hta, ngai nye madu jan ra sharawng gaw asak n lu hkrung ya ai, shi ra sharawng hku ngai n lu hkan ya ai, shi myit pyaw lam kachyi pyi ngai n lu jaw dat ai. Si wa shaloi i, kadai n lu tsun da ai majaw, mara shagun shara n nga hkra tinang asak hkrung ra ai. Tinang kawa ni naw nga yang, tinang kanu ni naw nga yang, tinang kani katsa ni naw nga yang mung, shut ai yang jang tawngban u, tsawra myit madun u, tinang kani katsa ni n nga mat wa sai hpang e, tinang kanu kawa ni, kagu kamoi ni n nga mat wa sai hpang gaw, tawngban myit tim n nga sai. Tinang a mara hpe tinang tawngban ra ai, Karai Kasang hpe hpawt madun ra shing rai jang, aw, nye agu ni, nye ani ni naw nga ten hta ngai myit mung n lu kabu shangun ai wa, masha ni zawn na ngai mung n lu dan da ai. Ya ngai gaw n hkru n kaja hku asak hkrung ai shaloi hpang hkrat mat sai dai majaw, madu jan madu wa kahpu kanau ya jang, tawngban hkat ra ai. Myit dik hkra, tinang hkum tinang mara shagun shara n nga hkra, asak hkrung ai wa asak hkrung lam hpe Karai Kasang gaw n shaman ya ai n nga lu ai. Dai majaw, shinggyim masha langai mi asak ngu gaw, jahkring mai byin ai, hpa de mai byin ai, galoi si na ngu n chye ai, asak ngu gaw Karai Kasang lata hta sha re ai. Dai majaw, Karai Kasang jaw dan da ai asak hkrun lam hta manu dan hkra asak hkrung ra ai, Karai Kasang tsaw awng sharawng gaw asak hkrung ra ai, shaloi jang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe n shaman ya ai n nga lu sai, Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju n jaw ai n nga lu sai, shada da nambat langai gaw hkrit hkungga hkat na, tsawra hkat na grai ahkyak ai, teng aya anhte nta, anhte wa gaw jau jau n nga mat ai. Dai shaloi anhte wa, anhte nu gaw hpang dinghku bai de ai, anhte nu hpang dinghku bai de ai. Hpang dinghku de shaloi anhte wa gaw kashu kasha shi gaw ma n hkam la ai. Rai timung, anau hpe grai tsawra ai, ya du hkra, anau ni hpe tsa n mai lu ai, kani n mai lu ai, salik n mai lu ai, kalang mi mung n sharin yu ga ai, kalang mi mung n tsun yu ga ai, anhte du mung n sharin ga ai. Ya nkau mi gaw, mai salik n mai lu ai, tsa n mai lu ai, hkyi ya n mai ya nga ai, ayi na sharin ai, hkyi ya ya, tsa ya ya, hkum hkra galaw ai, dai anhte nu ai, dai hku galoi n sharin ga ai. Hpa baw sharin ya ta, kyu hpyi ya, galoi mi mung Karai Kasang hte shachyen ya, shaloi yang gaw, Karai Kasang tinang asak hkrun lam hte up hkang jang gaw, galoi rai timung, tsa n mai lu re tinang, tinang chye Karai Kasang n ra re chye ai. Kani n mai lu re chye ai, Karai Kasang n ra re chye taw, kanu kawa ni dai hku, kani hkum lu, tsa hkum lu nga, galoi n sharin ya ta, hpa baw sharin ya ta, Karai Kasang hte shachyen ya, kyu hpyi ya, Karai Kasang up hkang jang, asak hkrun lam hta mawk hkye byin ai. Anhte wa nga jang, anhte hpe grai tsawra ai. Shi gaw, shi teng a yang, shi na kasha majing man e anhte, shi a sai zawn tsawra ai. Dai a marang anhte ya shaman chyeju grai nna hkam la lu wa ai. Teng a yang gaw, dinghku hta n ru n ra, ginhka ginrang shaman chyeju grai hkun lu, dai majaw mungkan ga ntsa hta myit dik lam hpa n nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe lu la yang gaw, yawng mayawng gaw, tinang na re, tinang na re, dai hku re. Anhte wa gaw, dai zawn, nye shingjet hta di ai u gaw, nye u di re nga, anau ni hpe atsawm hpai na e, dai hku na, bau maka wa, shi kasha n re, atsawm atsawm bau maka wa ya, dai ni anau ni kawng za ai du mat ai. Mu ai nga jang, anhte grai matsan ai sam mungga gaw nga ai ten hta, ashat pyi atsawm n mu sha ai, hkai nu shat shalaw sha ai, grai dik hkra yak ai, grai matsan ai. Dik hkra re ai anhte nu wa ni gaw, Karai Kasang hpe kamsham wa, akyu hpyi wa, dum nta masha ni myit hkrum myit ra, anau ni hpe chye tsawra wa, nawku jawng chye sa wa ai, htam shi ni pungman bang wa ai, dinghku hta ning ning yang yang nga n nga wa shaloi, shaman chyeju hkam la wa ya, dai ni ngai magam pru hkawm ai. Laika hpaji lu sharin la ai, hpung magam lu gun ai. Masha ni, ngai na mungga, Karai Kasang hkrung ai mungga, hkaw tsun na galai shai wa law wa. Hpa n ya dai ni, sumla mi shaman chyeju hkam la wa ai. Matsan yen de kaw na dai hku re rai tim, Karai Kasang gaw myit hkrum myit ra lam hpe ra sharawng awng Karai Kasang re ai. Nambat langai gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga jang, tinang a ta hta du sai mahkra gaw, tinang a matu re ngu na hkam la ra ai. Karai Kasang jaw tawn da sai. Karai Kasang gaw gade a matu jan tai na mahkra Karai Kasang gaw lata da sai, nang gade a matu wa tai na mahkra Karai Kasang lata da sai majaw gaw, Karai Kasang jaw ai shara hta anhte ni gaw myit dik let hkap la na grai ahkyak ai. Lu malu mahkra nye na re ngu hpe myit hta bang da u. Shaloi jang Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju n jaw ai, n nga na re. Nambat langai gaw anhte ni gaw dinghku hta mu, shada da tsawra myit gyep nga ra ai. Karai Kasang jaw ya ai kashu kasha sali wunli hpe tinang na re ngu hkam la ra ai. Shaloi Karai Kasang gaw n shaman ya ai, n nga lu ai. Shinggyim masha ngu ai gumrawng sha hpa n nga, hpa n nga, shinggyim masha gaw matsat shabat re. Yoba tsun ai, shinggyim masha gaw abyet hte bung ai da. Karai Kasang gaw Yaku hpe, "He, abyet Yaku," nga shaga ai. Shinggyim masha gaw matsat shabat re, myen hku matsin re da. Hkyi tawng nga, shinggyim masha ni. Myi na pru, myi hkyi, di na pru, di hkyi, gup na pru, wa hkyi, hpa npu, mun manam, hkum hkrang ting, san seng hpa n nga. Dai majaw gumrawng shara n nga. Dai majaw gaw, yawng mayawng Karai Kasang a man hta she tsawm htap wa, ni tai wa re majaw gaw, anhte asak hkrung ai ten hta, manu dan hkra asak hkrung ra. Ngai a asak hkrung ai ten hta, ngai nye madu wa hpe ngai gara hku karum na, ngai asak hkrung ai ten hta, nye madu jan hpe ngai gara hku karum na, an lahkawng ja gumhpraw law law tam nna, matsan mayan hpe gara hku gam jaw gam ya na, Karai Kasang a asak hkrun gara hku shang lawm lu na, Karai Kasang jaw ya kashu kasha, gara hku hpe gara hku bau maka na, gara hku shalat na, grai ahkyak ai. Dai gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai lam rai, ginhka ginra galaw sai nga jang gaw, hpang a tinang matu ju shingna tai wa, hpyen tai wa, dai majaw gaw, nambat langai grai ahkyak ai, myit hkrum myit ra lam, tsawra ra ai lam grai ahkyak ai. Anhte mare gaw yang gaw, dan e na, ya hkawm ma dinghku de le i, kashu kasha lu ai. Ya anhte mare gaw ma tsun ga ai yang gaw, sakse tai na re masha lahkawng nga ai. Dai anum de gaw, shawng la, dai anum de gaw hpang nung, hpang dinghku bai de ai. Shi na madu jan ngu na si mat ai, dai majaw shi gaw hpang dinghku bai shang ai, shi gaw kasha law law nga ai, kasha law law nga ai shaloi, shi a hkritung kaw na shangai kashu kasha ni shi hpe n yu ai. O, shawng num na kasha ni shi hpe bau maka, grai tsawra ai, shi mu, shi a kasha majing zawn na lu tsawra ai, shaman chyeju grai hkam la lam hpe mu mada. Dai majaw gaw, hpa mi rai rai, Karai Kasang jaw ai re, Karai Kasang n jaw ai hkawhkang hpa n lu ai, kashu kasha ngu gaw, Karai Kasang jaw ai kashu kasha re, nkau mi kashu kasha grai lu mayu n lu lu grai nga ai. Nkau mi gaw la re jang, la jet jang gaw, ma lu na re ngu shadu ai. Anum re jang gaw, ma lu na re hkum shadu, hkum shadu. Karai Kasang jaw re lu, Karai Kasang ya jaw hpe pyi, atsawm n chye bau maka, atsawm n chye sharin, atsawm ngoi nga ginhka lam wa jang Karai Kasang gaw loi n jaw sai. Lu de mung kasha hkrat hkrat e lu ai, n ka yang yu da mu. Karai Kasang gaw jaw da sai hpe manu shadan u, shaloi jang yawng gaw tinang a ta hta re. Ya, lahtaw nta di ai udi gaw, anhte udi re, nye nta wa nga u, nye u re, mahkra atsawm ai bau maka shaloi Karai Kasang shaman chyeju n jaw ai nan n nga chyam yu mu, n kam yang gaw, ginhka ginra nga sai gaw, shaman chyeju kaja wa hkun lut ai. Dai gaw Karai Kasang n ra sharawng awng re, ndai negative gaw, Satan kaw na wa, ginhka lam mahkra Satan na wa ai. Karai Kasang a apawng wudang hta si hkam ai shaloi, wudang gaw apawng re. Dai wudang hta pawng jang gaw, 101, 102, 103, 104 nga na law wa. Rai timung, anuk na hkana hta n ju n tawng, anyu arang ai jang gaw, zi anuk re, anuk gaw, 100 kaw na gade nuk la, 99, 93, 97, 96, 95 le, nuk hkren nuk wa hpang ai, zero hpa n nga ma dai. Hpa n nga, myit maloi lu ai hpang hkra dai, dai majaw gaw, gara da tsa ra ta ngu, apawng kaw na tsa ra, apawng gaw Hkristu re dai majaw gaw, lu malu mahkra, 101, 102, 103, 104, 105, 1000, 2000, mun mi mun, gade gade, billion gade du mat wa, dai gaw apawng na hkana re, dai majaw asak hkrung nga ten hta, lu malu mahkra gaw Karai Kasang jaw ai re ngu hpe hkam la ra ai. Dai ni Karai Kasang ra sharawng gaw asak n hkrung jang, nang ngai yawng a asak hkrun lam gaw, tinang asak hkrun lam hta yawn hkyeng ai hte asak jahtum kau re na re. Dai shaloi jang gaw, hpang jahtum ai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu hku n gap la ka masham ai, kan hte wan hkrung ai ngarai de sa wa na re. Dai majaw mungkan ga ntsa nga ten hta Madu Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la Madu hku hkap la ka masham na, Karai Kasang tsaw awng sharawng hku asak hkrung na, shaloi jang Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju n jaw ai nga lu sai, masha yawng e mu mada ai asak hkrun lam byin tai na re, masha yawng e kamhpa ai ningbaw ningla tai na re. Dai majaw langai hte langai hkrit hkungga hkat, langai hte langai tsawra hkat, Karai Kasang jaw ya dusat dumyang, kashu kasha, yawng hkra hpe chye tsawra ra ai, dai tengman ai, jet ai Hkristan re ngu na mu lu ai hku re. Ginhka ginrang, n chyu n tawng ai yang gaw, Hkristan n re dai gaw. Masha ni anhte hpe yu na, "Pe, ra nta ni, Hkristan nta ni wa re da, ra n re, ra n re ginhka ginrang re, ga li ga law nga ma ai yang," masha ni anhte hpe yu na ahtu kataw jang, n galai shai shaloi, shaloi dingnye re sai, shaman chyeju n du sai. Masha ni anhte hpe yu na galoi mu, "Hu, ra nta ni grai myit hkrum ma ai, grai chye tsawra hkan ma ai, masha ni hpe mung grai chye tsawra ma ai, manam mung grai chye hkalum ma ai, alu mung grai chye bang ma ai," masha ni yu na, masha ni nanhte kaw na yu na, shanhte shada chye tsawra hkan, alu mung chye bang jang, shanhte ni shaman chyeju lu magang, nanhte mung lu magang, shanhte ni nanhte rawt magang, shanhte mung rawt magang, dai hku na rawt wa, dai hku re ai, dai gaw Hkristan a asak hkrun lam re. Dai ni na pat langai wa anhte chye tsawra myit madun ra, u ra nta ni grai chye tsawra hkan ma ai, dai hku le i, u ra ni grai kahkyin gumdin lam grai nga, kashu kasha hpe grai chye tsawra lu, u num da jaw reng lu, la da jaw reng lu, grai gut ai, nga asak hkrun lam rai ra, ke ra nta ni grai hpyang ma ai, hpa lachyum pru ma ai, dan nga gaw su dai gaw shaman chyeju hkun lu sai, ai yawm nan yawm ai, hpaga galaw tim kyu pe, hpa galaw tim kyu pe, nampat langai mai kaja ai galam galaw shagu galoi kyu n pe, shaman chyeju lu lam re, kaya hpa gaw, jahpoi ai, jahpyak ai, ginhka ai, ginrang ai gaw, kyu pe dik htum ai dai rai sai. Karai Kasang n ra dik ai gaw, ginhka ai lam, n gawn n sawn galaw lam mung Karai Kasang kyu pe dik ai. Karai Kasang hpan nda ya ai, masha hpe n gawn n sawn galaw re ai majaw, kyu pe. Hpa mi re rai, ngai hpe mi re rai, amoi hpe mi re rai, ahkaw hpe mi re rai, arat hpe mi re rai, Karai Kasang hpan da re ai majaw gaw, hpa ginhka ginrang na lam n nga ai. Ngai ahkaw hpe shatan da yu, Karai Kasang n ra, ndai ngai wa hpe, ndai wura naw hpe ngai hpan da shit re gaw, hpa na shatan ai, Karai Kasang dingnye jaw na, n re ni? Kaya lahpai lu ja hpe ngai hpan da re. Gade mi n ka n kap yang kap grai tsawra ra, n re ni? Hkungga ra, Karai Kasang hpan da re majaw tsawra ra ra. Amoi hpe Karai Kasang tsawra ra, lagaw daw lagaw hten, myi n mu wa hpe tsawra ra, Karai Kasang hpan da wa re. Kaning re mi re ai asak hkrung sai yawng yawng hpe Karai Kasang hpan da majaw tsawra ra, n tsawra hpe Karai Kasang n tsawra ai. Dai wa hpe pyi nang n lu tsawra hpe, ngai nang hpe gara hku tsawra na, n re ni? Karai Kasang hku tsawra, tinang a hpyen hpe pyi nang gaw tsawra u nga tsun da re. Karai Kasang hpan da masha hpe pyi nang n tsawra lu, gara hku shaman chyeju hkam la na. Dai majaw anhte ni gaw, sak hkrung sai masha, baw chyang, di tu, n-gup tu, na tu yawng hkra Karai Kasang hpan da re, tsawra ya ra, n tsawra jang Karai Kasang mung, nang hpe shaman chyeju laklai na n jaw sai. Dai majaw Karai Kasang hpan da shada gaw, n tsawra hkan n mai ai. Kaning re sha mi rai ngai di, myi mi tu tu, kaning re tu tu, n re ni, tinang hte man yawng wa sai gaw chye tsawra ra. Dai majaw nampat langai gaw, tsawra myit ahkyak ai. Karai Kasang jaw ai re ai majaw gaw, tsawra ra, ja gumhpraw lap manga sha rim tsawra ra, kashu kasha, e rai. Karai Kasang jaw ai re ai majaw tsawra ya ra ai. Dai majaw anhte asak hkrun lam gaw, awng dang na a passport gaw myit hkrum myit ra ai lam, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam, Karai Kasang hpe kamhpa ai lam, dai gaw anhte kaw na, Karai Kasang kaw na, lawet nambat ai se, dai gaw shaman chyeju, ning a yu na ra, shaloi gaw, awng dang ai asak hkrun lam byin tai na re. Dai majaw, nga pra nga ahkying ten hta, tinang asak hkrun lam hpe mara shagun shara n nga hkra, asak hkrung ra ai, shada myit hkrum ra ai, tawngban hkat ra ai, galoi mung n tawngban ai n mai nga, n tawngban sai nga jang myit mala hka wa. Ngai shi hpe n tawngban, ngai shi n tawngban dinghku wa ning re wa, dai majaw, shi mi shut shut, tsawra ai, ningnu ai, ningwa ai, n re ni, shada, n re ni, ha, ha, dai hku na tawngban ai law, ngai shut sai law, hpang de n byin n ga ya, dai hku tawngban hkat ai shaloi mung, ngai na madu jang hpa timung, hpa shut timung hpe chye tawngban nga ai. Dai hku le i, ngai madu, hpa ngai nang hta gaw tawngban da yang madu wa chye tawngban wa, ngai hpe shut sai yaw nga. Tinang shut dum wa sai hpang le, n rai hkra tinang hkru na sadi mat wa. Dai hku re, sadi mat wa. Dai lam gaw grai ahkyak ai. Nambat langai hta arawng la hpa gaw, si mani ai lam, myit hkrum myit ra ai lam, myit galu ai lam, ginhka ginrang lam, n nga ai wa asak hkrun lam gaw, kasi kaja na ni, dai wa asak hkrun lam gaw, galoi mung very good, shaman chyeju galoi mung hkam la asak hkrun lam, dai wa ni rai sai. Dai majaw anhte asak hkrun lam gaw, arawng la hpa gaw, n-gun ja ai lam, mai ai lam gaw, hpa akyu n rawng ai. Dai majaw gaw, si mani hte hkungga la la hte asak hkrung jang, masha wa anhte hpe yu nna n gun lu na ra, na dinghku mara ai htingbu ni galai shai na ra, na gaw dinghku mara ai masha wa shaman chyeju hkam la na ra, masha wa pyi nanhte kaw na yu na na shaman chyeju hkam la sa gaw, nanhte kasi tai ai grau nna Karai Kasang n shaman ya n nga lu sai. Dai majaw, asak hkrung ai ten hta manu dan hkra asak hkrung ga ngu nna, Karai mungga hte ndaram n-gun jaw ai hku re. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.